Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнакансем пыйтӑсене пула шар кураҫҫӗ. Дезинсекци службисем килеҫҫӗ пулсан та усси сахалтарах теҫҫӗ кунта пурӑнакансем. Путвалти нӳрӗке пула ку тӑватӑ-ураллисем ӗрчеҫҫӗ тесе шутлаҫҫӗ вӗсем. Ҫӗнӗ Шупашкарти Хӗвеллӗ урамри 17-мӗш ҫуртра пурӑнакансен кӑмӑл-туйӑмӗ ӑмӑр. Ку ҫуртри ачасене кӑнтӑр кунӗнче шӑрӑх ҫанталӑкра вӑрӑм кӗпе-йӗмпе ҫеҫ курма пулать. Ҫитменнине алӑ-урисене пӗрмай хыҫаҫҫӗ. Сӑлтавӗ – ҫурта пыйтӑсем илӗшнӗ иккен. Тамара Петрова та урамран кӗнӗ хыҫҫӑн тӳрех ҫӑвӑнма васкать. Шывпа ҫеҫ ку пыйтӑсенчен ҫӑлӑнӑҫ тупать. Дезинсекци тӑвакан служба ӗҫченӗсене иккӗмӗш хут ӗнтӗ чӗнтерме тӳр килнӗ. Дмитрий Соколов ку хваттере нарӑс уйӑхӗнче туяннӑ. Пыйтӑсем чупнине курсан тӗлӗннӗ. Хам ялта ӳснӗ ача, хӑрамастӑп, пепкесене питӗ шел, вӗсен ӳчӗ питӗ ҫемҫе тет арҫын. Мӑшӑрӗ вара ирлӗ-каҫлӑ урайсене ҫӑвать, вӗсене пӗтерме тӗрлӗ наркӑмӑш хушать. Шел пулин те, пыйтӑсем ытларах чухне ҫӗрле тӗрлӗ шӑтӑкран хӑпараҫҫӗ тет арҫын. 17-мӗш ҫуртра пурӑнакансен путвалӗнче йӗпе сывлӑш пӑрӑхӗсене хупланӑ. Ҫавӑнпа та унта шӑршӑ тӑрать. Пыйтӑсене ӗрчемешкӗн чӑн-чӑн ҫӑтмах. Кушаксене, йытӑсене пула ку тӑват ураллисем сарӑлаҫҫӗ теҫҫӗ кунта пурӑнакансем. Ҫапах та Тамара Александровна кунпа килӗшмест. Ҫынсенчен хӗрет ку амак тет вӑл хӑйӗн йыттине туранӑ май. Йытӑ, кушак тытакансем кунта чӑнах та нумай. 18-мӗш ӗмӗрте те ҫак йӑла анлӑ сарӑлнӑ пулнӑ. Пыйтӑсем чӗр чунсене ҫыртчӑр, хуҫине ан тивччӗр тесе тытнӑ иккен ун чухне. Шупашкарти хула больницин инфекци тухтӑрӗ Валентина Мясникова пыйтӑсене пула ӗлӗк-авал чума, тиф тата ытти чир алхаснӑ тет. Халӗ ку чирсем хӑратмалла мар. Пӑрҫасене малтанах тупса палӑртса тӗрлӗ шӗвекпе ӳт-пӗве сӗрмелле. Наркӑмӑшлӑ шывсемпе кашни кӗтесе, подъезда ҫумалла, сирпӗтмелле. Урайӗнчи шӑтӑк-пӑтӑка хупламалла тет. Дезинсекци ирттерекен службӑсен ӗҫӗ харама каймасса шанаҫҫӗ Хӗвеллӗ урамри 17-мӗш ҫуртра пурӑнакансем. Управляющи компани те ку ыйтӑва тимлӗхре тытать. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Екатерина Шеверова, Павел Ракитин.